A hmasan thlirtu mipuihai popo in rengin chibai ka buk cheu a. Kum 2025, vawisun kum tawp ni tak, ni tawp ni tak ei hang tlung nawk ta a. Tuta ka umna hmun hi Thingbung a ni a. Assam, Dima Hasao sunga um a ni a. Hi hi ka lo seilienna, ka lo umna, ka lo ṭuonna ram a ni a. Christmas hmanga fe kha. Tu chen hin in lan lawi thei loin kei khawm ka la hang um a. Kum thar le kum hluihai la hmanga chu zoa chu kam veng tieng, ka umna tienghai chun inlawi dingin program ka hang siem chau a ni a. Hi Thingbung hi ei lo hril ta ang khan ka lo seilienna ram a ni a, kum 5, kum 6 vel chu sir ta loin ka um a. A khuo, a thlang, a muol dunghai en chun khawsawt a um em em el a. A bik takin vawisun 2025 kum tawp ni tak, ni tawp ni tak hun hi ei hang tlung hin ngaituona, sungtuonahai a sei rum rum el a. Khawsawt taksa taka dingin khawsawt khawm a um a. Vawisun lem chu ni khuo khamin Thingbung kohran PCI kohran khawmin ranhai thatin kum hlui inthlana program kohran le khawtlang huopin an hmang mek a. Chun kei khawm hi tuhin hi Cross Tlang tia ei hriet lar, mi ṭhen tam tak chun social media hmangin in lo hmu ta ka ring a. Hi hmuna chun kem ka va khawlai leng ve a. Ngaituona sei tak lungrila umhai, lungril thawvengna dingin, lungril hadamna dingin tiin ka va leng kuol a. Hi biekin khawm ropui tak el hi an hang bawl thei a. In um zat hi ka chieng chi naw a. Ka hriet dan le ka ring dana chun in 27 vel hi an ni dingin ka ring a. Tulai chu development iengkima hin hma ei sawn ta a. Khawlai hmun hmun khawm thingtlang, tlangram lo ni sienla khawm, motor iengkim communication infepawna thilhai khawm hi a ṭha ta a. Hi lai tuva Thingbung khawm hi awlsam takin lamlienhai siem felin block hai phain motor a remchang ang ang nuom taphawt chu sun zanin chat loin poimaw le ṭul na neihai chun an hung tlan zung zung thei ta a. Chun a bik takin tulai social media ding ei poimaw em em, network, phone network ti ngei ti tower khawm, Jio tower khawm, kum 1, kum 2 vel hai chu indinin a hang um ta a. Current hai khawm ni sienla electric mei var khawl phe tha mei ti ding khanghai khawm kha hmang theiin a hung um ta a. An hawi tak khawp el a. Chun Thingbung tlang khang hi deina ram khaw zo a ni leiin phalbi lai hin chu a dei over met em aw ti dingin a um a. Amiruokchu khaw lum laia ding chun a lun em em el a. A ṭhen chanchin ka lo hriet danin Guwahati tienga inthawk dam, Silchar, Haflong, Mahur tienga inthawkin sungkuo sungkuoin chawl hadamna dingin a picnic spot tak hi um naw sienla khawm a tlang le muolhai en hin, lungleng mihai ta dingin lung inlengna khawp a ni a. Chun insukhlimna, ngaituona thar siemtu ta ding le lungril sukhlimtu ta ding khawmin hlimna tham a ni a. Chuleiin chun nitin hin motor le an hung tlan a, sungkuo sungkuoin a ṭhen chu hi lai Cross tlanga hin ṭawngṭainahai hmangin hun an hung hmang hlak a. A ṭhen nunghak tlangval mani ruol le paihai le dam insukhlimna hun hmangin, a tlang dung a muolhai hi an hung thlir hlak a nih, an hung leng hlak a nih. A ram, a khuo um dan hi, a khaw hmun hi a lo remchang ei ti rak naw el thei a. Chu laia ka zuk hrilfie nuom pakhat keima hriet dana Thingbung ram hi a lien em em el a. A ram a khuoin, a khuo a ram ti ngei ti, motor lut thei nawna ding, am ei ti ding, a ram hmawr tieng pang hi lamlien lut theina ding hmuna hin a um tlat a. Chun a ram reng reng hi an lang khuva, zuk en ei tih, mual insuktuhai, hung la hai tawpna hai khu a ram bawk Thingbung ram a nih a, chun saw laia khu chi tirek an lang thei dim, in hmu thei dim? Saw laia saw, khu saw saw Tirlep Muolkawi a nih a, anni khawm saw kum 2018, ka ti suol. Kum 2018 amani, ka chieng chi ta naw, hi lai khawm khan a hre thu chieng hre lamhai khan nuom le comment-a mi hung ziek pek inla. Khu centenary an hmang ta, kohran khawm centenary an hmang ta bawk a nih. Saw lai phak tawma mual a lailung umna, hei khel a lailung, mual lailung a kawr hieng lai vel saw Thingbung ram hin a del a nih a. Chu ei zuk hril tum umzie tak chu, Thingbung ram hi delna ding hmun inhawi a, inhawi el a tam a, tlang tieng hai khun tui khawm a ṭhatna hmun a tam a, khaw hmun dinga zawl tak tak khawm a tam a nih. Chun khaw hnuoi tieng pang hai khun serthlum ei ti hai khawm a ṭha em em el a, huon le thlai khawm a ṭha em em el a nih. Amiruokchu ei ti ang khan motor lam a hrana zuk lut ding khan thil harsatna tam tak a um leiin, khaw lo indintu le khaw lo siemtuhaiin an beisei chu motor lamlien awlsam taka fena hmun a ni chun, electric le iengkim hma tieng peia ṭhangthar hun chena khan changkangna tam tak a um ding beiseina leiin, a khaw hmun tak hi a lo inṭhen deu, a lo inzawl rak naw khawmin khuo hi ei hang indin ṭawk ṭawk a. Chun mihriem ei dam a, in hmun hai khawm ei hang siem a ni chun, hmun harsatna, hmun inawina, hmun inawina am ei ti ding, hmun inhrap am ei ti ding maw. Kha lai hmun hai khawm kha, hmun inhawi tak tak kha a hung um thei a nih. Chun khi lai tlang khi ei hmu a, khi tlang khi Mahadev tlang tia ko a nih a. Tin laia inthawka hi tlang khi sipaihaiin an lo nghak an ta. Tlang sip taka khin sipai an um a. Hi tlanga khin khawmuol keini hai pieng hmaa ti ngei te lo um an ta. Tlang inhawi em em a nih a. Ka ngaidan chun sipaihai khin delna san an nei a, an del am a nih. Lo del naw hai sien la chu, hi lai dam khi tourist spot in mani, picnic spot in mani, inzin mihai ta dingin hun hmun hang siem inla chu a lun hle ring a um a. Khi tlang ei hmu a lep tieng khi rawl tawp a nih a. Khi lai inthawk hin Silchar, Mahur, Haflong ti hai khawm an lang vel vawng a nih, ei hmu thei vawng a nih. Chun saw laia tlang sip te saw ei hmu ka ring a. Saw saw hming neia tlang a nih a. Tin lai inthawkin, pi le pu hun lai inthawkin Ngarkhawthlir tiin an lo ko a nih. Ngarkhawthlir ti hi sanghar khawthlirna am ei ti ding. Chuong hming chawi chun pi le puhai inthawkin an lo ko a, vawisun ni chen hin Ngarkhawthlir tiin ṭhang hung thar chen hai inthawkin hril peiin le hriet peiin a um an ta. Hi lai ram tlang pawng sip umna tak saw Hnakhawzo unau Thadohai khuo ram le Thingbung ram inrina tlang tak a nih. Kum 2025 ruoi nuhnung tak a ni a. Kum hlui inthlana program hi ursun takin ei la hmang ve a. Mi khaw dang, ṭhen dang tam tak chun, state danga hai chun kum hlui hai hi inthlana program kohran le khawtlang huopin an hmang ngai naw khawmin, hi lai Thingbung local kohran, Presbyterian kohran le khawtlang huopin ran hai thatin hieng hin ursun takin kum khat sunga hun lo hmang dan hai le hun iengkima khang hai kha inthlana in ran hai thatin program hai ursun takin kohran mipuiin lengkhawm hai neiin hun an hmang hi inpak an um tak zet a, entawn tlak tak an nih ti chu ei hriet thei a. Tulai kum hlui inthlak hi a ṭhen nunghak tlangval picnic am ei ti ding, party hmangna mei mei a, inthlana program hai ei lo nei ta hlak a, amiruokchu keini lai kohran hin chu hi mipui ruoi ding le lengkhawm hai le thawin program hi kan la hmang zing a nih. Eima hi sapu fatu Pu Gin a nih. Kohran mipui fak dinga hlang an buoipui a nih. A hlang an sem ding a nih. San chu kana tiang ṭhen chi sin pa mai in rang chu. Video hmasak taka ei hmu ang khan saw lai cross tlanga sawn ka um a, saw lai an thawka saw khaw sung kha kawng lak kuol a nih a. Hi a khaw um dan, a fe dan hai, a ram um dan hai, hmu nuomtu hai ta dingin. Nakie khan biekin kha a hnung tieng an thawkin ei suklang a, tuhin a hma tieng, a front view, hma tieng an thawkin ei hung suklang nawk a nih. Vawisun hi kum 2025 kum tawpna ni tak a ni tak leiin, vlog ang deu ka umna, Christmas ka hmangna le kum thar ka hmangna ka la hung suklang a nih. Viewer hai le subscriber ditum tak tak el hai, in beisei news chanchin thar lo ni sien la khawm, in ring dan, in ngai dan ang a lo ni naw a ni khawmin, in mi hriet thiemna ei hang ngen a. Channel-a hin news chau ei fepui naw ding ei ti kha, a remchang ang peia content hi fepui ei tum lem a ni leiin, supporter hai po po hma tieng peia in mi lo support pei ka beisei a. Hi po a hin ei video ei hang suktawp ding a ni a. Hma tieng huna content ei hung siem nawkna iengkima mi lo thlawp tlat dingin in lunginsietna a tharin ka hang ngen ni sien la, kum hlui ei inthlana dingin, ei inthlana hin nun hlui iengkim inthla sa senga kum tharin hringnun hmang dan le kawng iengkima mi thar pui sien la ti chu viewer hai, subscriber hai, ei hang inchah mawl mawl ni raw se. In rengin hun hmang inhawi seng ro le.